Oni ntine Jack. Nkhani yathu lero ikutitengera ku South Africa. Timapitako kwa basi zochitika zachuluka ku South Africa koma tagwira ndi chakumwa tenticheze. Mayi uyu dzina lake ndi Babita Deokaran ndipo mu chaka cha 2021 anali zaka 53. Babita anali single mother, mwana wake kantsikana, ende amagwira ntchito ngati acting chief financial officer ku Gauteng Department of Health, and anali ndi oversight kapena kuti amayang'anira chipatala cha Tembisa Hospital. Nde Babita atayamba kuyang'ana ma documents, ma finances, zogulagula procurement, ma payments a ku Tembisa Hospital, anadabwa kuti zinthu sizikupanga adapo. Anapeza kuti kuchita compare ndi zipatala zina zonse zomwe zili around ku Gautengiko, Tembisa Hospital imagula zinthu zambiri kwambiri kuposa chipatala china chilichonse, komanso imachita spend ndalama zambiri kwambiri kuposa chipatala china chilichonse. Nde anayamba kuunikira kuti kodi zomwe zimachita kugulidwazo ndi chani. Nde zodabwisa kunena kuti pena mabigiri, mabageti folo anagulidwa pa mtengo wa 40,000 rands. Pena akuona kuti akugula ma skinny jeans, kuti chipatala chikufuna ma skinny jeans ajani. Akayang'ana atere akuti ma leather sofas, mipando ya leather, zinthu zoti sizikugwirizana ndi chipatala, kuti zinthu zakutiza chani, koma mitengo yake ya pamwamba kwambiri yayikulu. Nde anapitiriza kuyang'anitsitsa fana naona ngati kuti pakuchitika za chinyengo. Nde anayang'ana makampani amene akupanga supply katundu uja ku chipatala. Analipo makampani 217. Makampani ena oti angopangidwa kumene, kumadabwisa kuti kampani yoti yangotsegulidwa kumene ya register kumene yapezeka bwanji ndi deal kale yonena kuti ichita supply ku chipatala. Between April and June 2021 chipatala cha Tembisa chinapanga process ma order 1203 za mtengo okwana 500,000 rands. Kudabwisa kunena kuti zikutheka bwanji kuti malipiro amene wawa akungodutsa munthu yochepa ngati imeneyi. Edi makampani 217 onena kuti makampani ndandani. Endi kuyang'ana ndalama zomwe chipatala chachita spend, anapeza kuti ndalama zimafika 850 million rands. Kuti akugula chani. Anayesera kuyamba kufufuza makampani achati ndandani, anapeza kuti ambiri mwa makampani aja anali a munthu mmodzi, pamene ena anali ya anthu oti zongolengedwa azokhanga kuti pamachitika za chinyengo ndithu. Makampani 20 anali a munthu mmodzi, and zinazo ne odiso inali kampani ingokhala dzina chabe, nkungokhala ndi address, osatiso kampani yoti kuchita supply china chilichonse, koma akulandira ndalama zambirimbiri. Babita analemba report msangasanga nkufotokoza zonse zomwe anapeza, nkutumiza ku Special Investigation Unit ya kuchipatalako, kunena kuti ndaona zinthu zonena kuti ndikuona ngati kuti pakuchitika za chinyengo, muchite investigate please. Kenako Babita analembaso report ina. Mu report mwanachita neno kuti ndinauza kale abwana akuti kuchira kwa chula kuti pakuchitika za kuchinyengo achite investigate, sana ndiyankhe ndikudikirira, koma I'm just reminding him. Nde amasunga zinazo maimero ake, zinazo anatumiza. Analembaso report ina yoti inangokhala kungoyisunga, koma anazamba kupanga mantha. Anazaganiza kunena kuti kodi zikatuluka izizi akhala safe. Patangotha 3 weeks after kupanga report zonsezo, pa 23 August 2021 Babita anatenga mwana wake amakantula ku school mamawa. Anatenga nakamusiya, kenako iye uja kumabwerera. Ndi akufika ku nyumba kwake ku Johannesburg, akuti azilowa mpanda, panangotulukira galimoto BMW. Munali anthu anatulutsa mfuti, anamba kuyiwombera galimoto ya Babita ija. Anayiwombera kambirimbiri, kenako nkuthawa anthu acha kumapita. Babita sanali yekha ndi munthu winayo anali bwinobwino, koma Babita anamwalira. Pamene nkhani yake anthu anamba kuganiza ati waphedwa ndani, inachita kuoneka kuti inali assassination. Apolisi kufufuza kuti ayang'ane ma CCTV, anapeza kuti ma CCTV onse anali atapangidwa disable around dera lonse, kuyambira komwe amachokera ku school kufika ku nyumba kwake. Ndi zinazo zodabwisa kuti amene ali ndi mphamvu yofika kupanga disable ma CCTV ndi ndani. Koma anachita conclude so kunena kuti anala kupangidwa follow, kunena kuti anthu amamuyang'ana routine yake kuti amayenda bwanji chani, plus ma neighbors anapanga report kunena kuti BMW yo anayiona kangapo ndithu kuti inadutsa kangapo, anayipanga describe bwinobwino mpaka anapereka report kwa polisi. Apolisi anapanga follow up, anayipeza ndithu BMW yo. Mapeto ake asibambo 6 anamangidwa. Atapangidwa
wina anaulula kunena kuti analipiridwa 2 million rands kunena kuti amuphe Babita. Anthu ake maina awo anali Phakamani Hebede, Serene Mbele, Zita Rebede, Siphiwe Mazibuko, Siphakanyisa Dadla ndi Nlangano Ndlovu. Mmodzi mwa anthu amene anamupha nayenso anaphedwa, anangoomberedwa amene anamuombera samudziwa. Tsono azibambo anthu 6 wa anapanga deal, analandira ma sentences ochoka between 6 years to 20 years depending on mbali yomwe anatenga pomupha Babita. Komano nkhani inakula kwambiri kutembesa hospital kuja anthu ena anachosedwa ku ntchito chani, and pamene afuna kufufuza pamapezeka kuti chipatala chakolezedwa. Madabwisa kuti akumayatsa chipatalacho ndani ndipo akuyatsako chani, almost like afuna kubisa zina zake, mwina kuyatsa ma documents chani. Abale yake Babita akhala akuvuta akufusa kunena kuti kodi chabwino anthu 6 omunawamanga koma amene anali anthu ongotumidwa. Ife tufuna amene anawatuma anthu amene analipira 2 million rands kuti Babita aphedwe ndi ndani. Nde nkhani yake ndi yaitali. Ena mwa makampani 217 omwe Babita anapanga discover kuti akupanga zopanga supply zinthu zokayikitsa anali businessman Vusimusi Matlala. Imenezo nzoti achita find out ndi apolisi ndipo akufufuzabe for now. And akuti ma contracts amene amalandira anafika pa ndalama zokwana 13.5 million rands amene anali okhudzana ndi Vusimusi Matlala. Koma up to now milandu ikufufuzidwabe, investigation sinathe kupitirirabe, akufuna atapeza kuti anawatuma anthu ndani ndipo aliyense amene akukhudzidwa ndi katangale kukhudza chipatala. Ndi nkhani yomvetsa isoni ya kutapisa hospital ndi Babita amene ankangogwira ntchito yake amapanga za chilungamo koma anapeza kuti anaphedwa. Iye anachita report nkhani kuti ichitire investigate, amene anawauza kuti achite investigate anangokhala chete kuyikhalira nkhanicha, mapeto ake iye nkukapezeka kuti waphedwa. Zoopsa kwambiri, zikomo kwambiri.